bawb a chroeso nôl I tarw gyda ni, a wel heddi fi mynd I wneud darlleniad arian I chi. So byddwn ni'n edrych ar egni ariannol ar y foment, byddwn ni'n edrych ar eich sialens chi wneud ag arian ar y foment, a byddwn ni'n cael gair fach o gyngor wrth ysbryd am eich sefyllfa ariannol chi ar y foment. Diolch ysbryd, croeso mewn. Cofiwch taw darlleniad cyffredinol yw hwn, okay? Os oes diddordeb gyda chi mewn darlleniad personol, mae'r wybodaeth I gyd isod. Gewn ni, please, egni ariannol. A beth sydd wedi jwmpo mas o'r pac gyda ni, jwmpo mas o'r dec, yw y 3 o bentacle. Nawr, mae'r 3 o bentacle yn siarad am weithio mewn grŵp neu tîm. Okay. So gweithio gyda pobl arall. So wedyn ni fan hyn mewn darlleniad arian, chi'n gweithio gyda pobl arall I wneud arian, neu I wella'ch sefyllfa ariannol fan hyn wedyn ni, okay? So'r egni ar y foment yw bod chi'n gweithio gyda pobl arall I wneud arian ar y foment. Diolch ysbryd. Beth yw'r sialens ariannol ar y foment, please ysbryd? Beth yw'r... okay. Dyma ni. A beth sydd gyda ni o dan y sialens yw as y ffyn, okay? Nawr mae as y ffyn yn dangos bod cyfle newydd yn dod mewn I chi fan hyn, rwy ffordd, okay? So mae as y ffyn yn dod â pasiwn at rhywbeth, felly syniadau newydd I wneud rhywbeth, y fath na o egni, okay? So bod hwn yn dod lan yn eich sialens chi, fi'n teimlo fan hyn bod egni da gyda chi ar y foment, egni gall weithio gyda pobl arall I dyfu'ch arian fan hyn, okay? Achos mae hwn, mae fe fel, mae fe'n ei mel fan hyn, a mae fe'n neud arian, okay? So, fi'n gweld fan hyn, mae'r sgiliau gyda chi wneud arian, neu wneud fwy o arian falle, a eich sialens chi fan hyn yw gweld y cyfleon sy'n dod mewn I chi. So mae cyfleoedd newydd yn dod mewn I chi fan hyn, okay? A mae angen I chi gadw'ch llyged yn agor. Gallen nhw fod cyfleoedd creadigol oherwydd y ffyn, okay? Mae'n siarad am fod yn creadigol. Neu gallai fe jyst fod yn rhywbeth sy'n mynd I ddod a rwy fath o basiwn I chi, okay? Pinne taw busnes newydd neu... fel beth maen nhw'n gweud, fel side hustle fech yn dod mewn I chi fan hyn, jyst I wneud eich arian chi dyfu rwyfaint, okay? Fel bod chi'n wneud tyma bach fwy o arian fan hyn, fi'n teimlo. So gadewch eich llyged ar agor am cyfleoedd gall dod mewn I chi fan hyn, wedyn ni, okay? Diolch ysbryd. Nawr den ysbryd. Gewn ni, please, gair o gyngor wrtho ti, please. Gair o gyngor ynglyn ag arian. A mae'r darlleniad mae'n di-derfyn, okay? So sim terfyn amser yno fe. So ty pri chi'n dod am draws na pri chi fod I gael y neges. Diolch ysbryd. Beth yw dy neges di? Neges ysbryd yw brenin y pentacle. Diolch ysbryd, okay? Mae hwn yn gair o gyngor wrth ysbryd. Mae ysbryd yn gweithio chi fan hyn, mae'r pŵer gyda chi, mae'r arwainiad gyda chi, mae'r sgiliau gyda chi I wneud yr arian yma. Mae brenin y pentacle yn, mae digonedd o arian dy fe, okay? Mae fe'r fath o berson gall fi mas ffynsio car newydd a prynu fe. Na'r fath o egni fan hyn, okay? Mae fe'n arweinydd ar I arian, ar I bethau fe, okay? Gallai fe fod yn siarad am timlo'n gyfforddus yn hunan, okay? Sdim eisiau brenin y pentacle fecso arian o gwbl, okay? Achos mae digon da fe, mae digonedd da fe, okay? Mae digon da fe le gallai roi I bobl arall na'r fath o arian sydd gyda'r bachan yma. So, wedyn ni fan hyn, os yw hwn yn gair o gyngor wrth ysbryd, wedyn ni, mae ysbryd yn gweithio chi, mae'r sgiliau da chi a gallwch chi wneud hwn. Gallwch chi fod yn y sefyllfa yma le chi'n teimlo'n gyfforddus yn ariannol. Dim eisiau chi fecso am dal I biliau. Dim byd fel la, okay? A mae hwn yn dod I chi. Gall hwn ddod I chi. Ond I chi ymddiried yn yr ysbryd a neges yr ysbryd fan hyn, okay? So mae hwn yn dod I chi. Mae arian mawr fan hyn yn dod I chi a byddwch chi'n teimlo'n gyfforddus yn ariannol wedyn ni fan hyn. Okay, diolch ysbryd. Gewn ni nawr
bach o glirdeb ar y cerdiau yma i weld os llwn ni gael darlleniad yn bach mwy twfwn fan hyn. Diolch Ysbryd. Ysbryd, gallu di gadarnhau yr 3 o pentycle fan hyn. 3 o pentycle, please. Beth yw egni'r foment yn Ariannol? O, reit. A beth sy'n gyda ni yw'r jafol neu'r jawl fan hyn. Mae'r jawl gallu dod mewn a temtasiwn i chi, oce? So falle bod temtasiwn yn dod mewn i chi fan hyn i wneud a'ch arian. Falle bod rhywun yn gweud, o, der i wneud hwn gyda fi, oce? Achos na'r egni gweithio gyda pobl arall fan hyn. Ond wedyn i fan hyn, drychwch mas am rhywbeth sy'n falle'n temtasiwn i chi sydd ddim yn mynd i dalu bant, oce? Neu gwewerchu fynd am rhywbeth achos bod y jawl yn dod lan fan hyn. Okay. So wedyn ni, byddwch yn ofalus pwy chi'n gweithio ar beth yw hwn i wneud arian. P'ne taw falle bod financial advisor neu rhywbeth chi, okay? Newch yn siŵr bod nhw'n dibynadwy. Okay? Hefyd gallai fe fod bod chi'n gweithio ar prosiect y rwy'n sy'n mynd i ddod â fwy arian mewn i chi, okay? Newch yn siŵr bod chi'n gallu ymddiried yn y pobl mae chi'n gweithio dy. So, gair fach o gyngor fan hyn, okay? Pidwch cwmpo mewn i demtasiwn fan hyn, okay? Cadwch eich meddwl yn glir am sef mae fe'n dod i beth i chi wneud ar y funed eich arian. Na beth wedyn ni fan hyn, okay? Achos mae'r jawl yn treol tynnu chi mewn ato fe. Ond mae rhaid bod chi gallu gweld yn glir a gweud na, fi'n gweithio ar y pobl yma, fi'n mynd i wneud y prosiect yma. Smo fi'n mynd i gael temtasiwn i roi arian mewn i brosiect arall na'r so bod fi'n wneud hwn. Neu smo fi'n mynd i gael temtasiwn i cymryd risg gyda'r arian ar y foment, okay? So wedyn ni fan hyn, pidwch cymryd risg ar y foment. Gweithwch ar beth chi'n gweithio ar, achos deiff yr arian o beth chi'n gweithio ar, okay? Gyda pobl arall. Mi'n teimlo chi yn gweithio gyda pobl arall fan hyn ar rhywbeth, neu falle bod chi'n gweithio i rwy'n a byddwch chi'n rhan o dîm sy'n gweithio ar rhywbeth sy'n mynd i ddod â fwy o arian mewn i chi. Okay? Diolch Ysbryd. Gallwn ni eglurhau'r sialens, yr as o ffyn, please. Pa mae'r as o ffyn yn sialens Ysbryd? Okay, a beth sy'n gyda ni fan hyn yw'r hierophant. Nawr mae'r hierophant yn athro neu fentor neu rhywbeth fel la, okay? So mae teimlad i fi fan hyn bod angen i chi ddysgu rhywbeth newydd a gweld cyfleon a cymryd ar mentor neu athro. Okay? I ddysgu fwy am fel chi fod i symud mlaen gyda beth chi'n neud i wneud arian. Ydy hwnna'n ei synwyr? So, falle bod chi'n dechrau sianel YouTube, okay? Fel fi'n neud fan hyn. Right. So, falle yn eich sianel YouTube chi'n dysgu pobl fel sy'n arddio, wedwn ni. Okay? Falle bod angen i chi wneud mach o ymchwil mewn i beth mae pobl arall yn neud yn sianeli garddio, a falle gweld beth sydd gallech chi gynnig sy'n mach o wahanol wedwn ni, okay? A chi'n mynd i ddysgu wrth wneud yr ymchwil yma. Na beth fi'n teimlo fel mae eisiau chi wneud ymchwil, a falle bydd rai o chi yn cael eich mentora gyda rwy'n, okay? Falle bydd rwy'n yn gweud wrthoch chi, der y fi, ddangosau ti fel sy'n wneud hwn, allai helpu ti dy hwn, okay? A'ch sialens chi fan hyn yw cymryd y cyngor yma sy'n dod wrth rwy'n, okay? Neu rhywbeth. So, os ych chi'n neud ymchwil, wedyn ni, newch yr ymchwil a byddwch yn drylwr yn neud yr ymchwil, okay? Neu os ych chi'n meddwl cael mentor, wedyn ni, gair o gyngor fan hyn, cymrwch y mentor, achos bydd y mentor gallu helpu chi gyda'r cyfle newydd un sy'n nhw mewn i chi, okay? A bydd yr cyfle yn y llawn pasiwn. Dylech chi gymryd cyngor y mentor fan hyn. Hwna'n neges un o chi, okay? Diolch Ysbryd. Nawr, gawn ni eglurhau'r brenin y pentycle, please. Dy gair o gyngor di Ysbryd. Gawn ni eglurhau hwn. O, reit, a beth sydd gyda ni fan hyn yw'r 10 o ffyn. Na, mae'r 10 o ffyn yn siarad am cymryd gyrmodd arno fan hyn, okay? So, os ych chi'n neud swydd yn barod a chi'n meddwl rhaid dechreu'r fel y side hustle bach hyn, byddwch yn siŵr bod yr amser gyda chi'n neud e. Okay, cyn bod chi'n dechrau, na beth weda i. Ond, os ych chi'n mynd i neud e,
Mae pethau'n edrych yn really dda i chi fan hyn, okay? So wedyn ni, felly bod rhaid chi gael gwared cwbl o bethau arall chi'n neud yn eich bywyd, i wneud amser i roi mewn i'r prosiect yma, neu ta beth i chi moyn neud fan hyn i wneud arian. So wedyn ni, os ych chi'n hala lot o amser, yn chwarae gemau fideo wedwn ni, right? Mae rhaid chi roi peth o'na lan mwyn i chi ddod i amser mewn i'r ffordd hyn o wneud arian, os taw arian i chi moyn, a fi'n credu taw arian i chi moyn bod brenin y pentecle fan hyn, a fi'n gweithio chi, mae ysbryd yn gweithio chi, gallwch chi stepio mewn i'r egni yma, okay? Mae'r egni yn sefyll i chi, wedau yna, okay? Mae'r egni'n aros amdano chi. So, mae rhaid chi roi pethau mewn, mae rhaid chi ddysgu am bethau, a mae rhaid chi adael peth stwff i fynd sydd ddim yn mynd i helpu chi ar y daith yma gyda'r arian yma. Okay? Neu beth wedau fan hyn. A chi'n cario lot ar eich cefen. So mae eisiau chi ysgafnhau cwbl o bethau mwyn wneud amser i dyfu eich arian fel hyn. Okay? Neges lyflu, boys. Okay, so os ydrychwn ni ar hwn eto yn gyflawn wedyn ni, bod cyfle yn dod mewn i chi, mae rhaid chi weld y cyfle, okay? I wneud arian, byddwch chi'n gweithio gyda pobl, byddwch chi'n cael cyngor wrth rhywun, okay? Wedyn ni fan hyn, cyngor wrth rhywun neu byddwch chi'n neud ymchwil, hyd yn oed os chi'n defnyddio rhywbeth fel ChatGPT, right? Neu Gemini, neu rhywbeth fel la. Gallwch chi gael cyngor o'r platfformau yna, okay? So hyd yn oed os chi'n defnyddio rhywbeth fel la, mae eisiau chi ddysgu rhywbeth am ta beth i chi'n neud i wneud arian, okay? So newch chi siŵr bod y sgiliau gyda chi. Pidwch cael temtasiwn i fynd am y ffordd hawdd o wneud rhywbeth wedyn ni fan hyn, achos byddwch chi ddim yn cwpla lan yn dod i'r egni yma. So, pidwch cael temtasiwn i dorri corneli mae ysbryd yn gweithio fi fan hyn, okay? Mae rhaid chi wneud hwn yn iawn, a mae rhaid chi wneud e gam wrth gam, okay? So pidwch trial torri corneli wedyn ni fan hyn gyda'r diawl na fyna. A fel fi'n gweud, chi'n mynd i ddysgu lot, a mae cyfle newydd yn y mewn i chi wneud arian. Ond mae rhaid i chi, eich bod hwn yn eich sialens chi, agor eich llyged i weld na, okay? A wedyn, mae'r egni yma, boys. Os ych chi gallu rhoi cwbl o bethau lan, okay? Os chi gallu rhoi cwbl o bethau lan i roi fwy o amser wedyn ni fan hwn, a fi'n credu taw amser yw'r peth mwyaf pwysig i chi fan hyn, gallwch chi ddod mewn i egni brenin y pentecle fan hyn. A mae brenin y pentecle, fel fi'n gweud, mae gormodd o arian dy fe, okay? Os oes trwy'n beth i gael a gormodd o arian, okay? A gallwch chi helpu bobl yn neud yr arian. Allech chi fod wedyn, ar ôl i chi fynd ar y daith ariannol yma, mae tymlad dy fi, bydd rai o chi yn dod yn fentor ar rwy'n, okay? Gallech chi fod wneud arian wrth mentor ar rwy'n mynnyn. Okay, neu dysgu rhywbeth. Felly bod chi moyn dysgu pobl i wneud pethau. Felly bod chi'n mynd i ddechrau dysgu dosbarth Cymraeg neu rhywbeth fel la. Okay? Byddwch chi'n mentora pobl. A na'r egni sydd â fi fan hyn, mae egni lot o ddysgu fan hyn. Mae egni lot o weithio gyda pobl arall. Mae egni o cadw o demtasiwn, okay, i dorri corneli fan hyn. A roi pethau lan fel bod fwy amser ydych chi roi mewn i hwn i dyfu eich arian. A mae hwn yn edrych yn rili dda i chi fan hyn, okay, i dyfu eich arian. Okay, be fi'n mynd i ddweud nawr i orffen yw cymryd neges fach o'r yngylion. Jyst fel neges bach i orffen y darlleniad i chi. Darlleniad Arian fan hyn. Oedd honna mae'n dod mas. A'r cerdyn dath mas a hedfanodd ar y llawr, oedd y cerdyn y ddiar, okay? So mae fe'n gweud dysgu fel si fod yn berson, okay? Yn y byd, ond ddim o'r byd. So mae hwn yn gweithio fi, felly bod rai o chi yn meddwl dysgu mwy a rhoi arian mewn i rhywbeth ysbrydol fan hyn, okay? Mae'r neges na'n dod trwyddo yn y cerdyn yma. So os chi wedi bod meddwl am dechrau busnes ysbrydol o rwy fath, nawr yw'r amser i wneud e wedyn ni. Os ych chi wedi bod yn edrych am wneud rhywbeth sydd yn rhywbeth yn y ddiar, okay? Tyfu rhywbeth yn gwerthu fe, felly bod chi'n tyfu bwyd y gwerthu fe,
Falle bod chi'n neud pethau naturiol mas o planhigion, falle bod chi'n neud pethau gall gwella pobl, fel eli neu rhywbeth fel na. Okay. Nawr yw'r amser i ddechrau busnes fel na wedyn ni. Falle byddwch chi moyn perni gwenyn a gwerthu mêl. Okay? Achos newid sy'n ar y cerdyn yma. A os to'n beth i chi moyn wneud, nawr yw'r amser i wneud e, okay? Allwch chi fynd i werthu fe mewn marchnadodd lleol a pethau fel na. Okay? Dechrau busnes fel na. A os to'n beth i chi moyn wneud, mae ysbryd yn gweithio fi fan hyn, nawr yw'r amser i wneud e. So chi moyn dechrau prosiect newydd, os chi moyn wneud rhywbeth newydd gyda'ch bywyd, nawr yw'r amser i wneud e. Cofiwch hefyd, fi'n gwybod bod hwn yn Di-derfyn, ond pan fi'n ffilmo hwn, ni yn 2026, dechrau 2026, a mae'n blwyddyn 1, okay? A mewn blwyddyn 1, nawr yw'r amser i blannu'r hadau, okay? A bydd yr hadau yna neu gwreiddau a bydden nhw'n tyfu planhigion, lyflu, okay? A fi'n siarad fan hyn, gallai fod yn plannu hadau o rhywbeth, okay? So gallai chi fod yn rhoi'ch arian mewn i rhywbeth nawr mwyn bod e'n tyfu dros y cwbl o flynyddau nesaf. Okay. Gallai fod hwnna yn neges i rywun hefyd. Ond wedyn ni, mae rhywbeth i'n neud ar ddiar fan hyn, so fi'n credu bod rai o chi'n meddwl neu rhywbeth le chi'n tyfu llysiau, neu ffrwythau, neu planhigion, sy'n falle gallwch chi ddefnyddio i helpu bobl mewn rwy ffordd. Neud pethau naturiol gyda nhw. Fath na beth, eili fi'n gweld fan hyn i rai o chi, okay. Chi'n meddwl wneud pethau fel na, mae rai o chi'n meddwl gwerthu mêl fan hyn a mynd i'r marchnadodd fi'n gweld hwnna, okay. Bod rhywun fan hyn mynd i wneud na. A fel fi'n gweud, wedyn ni fan hyn i lot o chi, felly bod chi yn meddwl am wneud rhywbeth ysbrydol, neu rhoi arian mewn i rhywbeth ysbrydol, felly dysgu fwy am bethau ysbrydol, felly bod chi'n mynd i wneud cwrs neu mynd ar ben wythnos neu rhywbeth le chi'n dysgu fwy am fod mwy ysbrydol, felly bod hwnna'n neges i rai chi hefyd, okay? Ond i wneud ag arian fel fi'n gweud, popeth yn edrych yn dda, os chi'n meddwl dechrau busnes, nawr yw'r amser i wneud e, okay, mewn blwyddyn 1, a nawr yw'r amser i weithio gyda bobl arall ar y busnes yna. A dysgwch ta faint chi gallu. Pidwch dod i arian mewn i rhywbeth sydd ddim yn saff, okay, sydd ddim yn ddiogel. Pidwch cael eich tempto i torri corneli wedyn ni fan hyn. A gallwch chi wedyn, rowch lan cwbl o bethau sydd ddim yn helpu chi gyda hwn i gyd, okay? A gallwch chi stepio mewn i egni brenin y betecle. Waw. Wel, diolch bawb, gobeithio bod chi wedi joio'r darlleniad yma. Os i chi cofiwch rhoi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, chymod pob peth bach fel chi'n neud yn helpu fi. A os i chi wedi joio'r darlleniad, gadewch fi wybod yn y negesion isod, achos dwlen i glywed wrthoch chi. A fel o'n i'n gweud o'r blaen, os oes diddordeb gyda chi mewn cael darlleniad personol, mae'r wybodaeth i gyd isod a joio ni wneud darlleniad i chi. A tan tro nesa, ta beth i chi'n dechrau fan hyn, joiwch e. A ta beth i chi'n dechrau fan hyn, mae'n mynd i ddod a lot o arian i chi ar diwedd y dydd. Okay? So drechwch ar ôl eich hunain a welai chi yn y darlleniad nesaf.